Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg zoo sawv daws na. Kuv Nkuaj Zoo xeem Tsab rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv los hais txog Yoos Heem na. Kuv los hais txog tus tshuaj ntsuab Yoos Heem no. Kuv los hais txog tus tshuaj ntsuab Yoos Heem ntawm no. Tus tshuaj ntsuab Yoos Heem ntawm no nws muaj mam lej o yos thiab na, mam lej o yos yog G244/43 na. Ntawm no kuj yog ib tug lej o yos yom. Kuv los tham txog tus tshuaj ntsuab Yoos Heem. Tus tshuaj ntsuab Yoos Heem ntawm no nws yog ib tug tshuaj ntsuab uas no lawv siv 30 tawm yam tshuaj ntsuab coj los sib tov sib tim es thiaj li ua tau hwj tshuaj ntsuab ntawm no los rau peb haus na. Hwj tshuaj ntsuab ntawm no nws zoo kawg nkaus li, zoo rau cov neeg uas mob ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav muaj roj, pob xa tes leeg, cev me nyuam poob qes, mob maj lees, mob tes taw vwm, mob thyroid, mob taub hau cua lauj, ntshav siab ntshav qab zib lauj, tuag tes tuag taw tej no na yom. Nws yeej pab tau tag nrho li na. Cov no yog nws pab tau cov mob uas tsis muaj noob mob na yom, ho yog cov muaj noob mob ces nws kuj yuav pab tsis tau. Cov mob uas muaj noob mob ces zoo li kab mob 19 tam sim no na yom. Yog cov mob muaj noob mob ces mus tom tsev tshuaj ces lawv yuav pab tau rau nej os. Lawv yuav pab tau rau nej, tiam sis yog cov mob uas tsis muaj noob mob uas kuv tau hais los ntawd, ces nws maum tseem pab tau ib lab dam xwb, yuav pab tsis tau kom zoo txhua leej txhua tus na yom. Ces tus no tshuaj Yoos Heem ntawm no nws kuj, yog nej tau haus mus lawm nws yuav mus pab nej tau li cas? Nws yuav mus pab rau nej lub nrog cev kom nws yuav pais ua rau nej lub nrog cev rov qab xaj tej nej es phum khub ka los nws pais prap xum du ntawm nej lub nrog cev na. Hauv tej plab tej hnyuv tuaj yom, ces nws yuav pais xab xeeb cov xeus mais los xaj xeus mais los plham tej niag xeus kaum los pais qham tej niag xam phib na yom, pais ntxuav nej tej uas tsis zoo nyob hauv nej lub nrog cev tawm tuaj ua quav ua zis ua hws tawm tuaj na yom. Ces nws pais muab tej yam tsis zoo, tej khoom txhaum nyob hauv nej lub nrog cev ntxuav ib yam ib yam tuaj, ces yuav ua rau nej tej lab npaum lwaj tej no nws yuav tshiab tuaj, yuav ua rau nej cov plab plawv hnyuv yuav rov qab ua hauj lwm zoo tshaj tuaj yom, ces thiaj ua rau nej qhov nej cov mob uas tsis muaj noob mob ntawd thiaj zoo zuj zus zoo zuj zus ces thiaj ua rau pom kas tim lawm no na. Tus tshuaj ntsuab ntawm no nws tseem muaj cov tshuaj ntsuab uas no lam li pab teej xiaj, theem tshauj los tej niag kub mos lwj tej no zoo tej no yom, nws yuav los pab rau kom es yus muaj collagen kom ntsej muag hluas tuaj thiab yus tej ntsej muag tshiab tuaj thiab. Tsis tas li ntawd nws tseem muaj cov es pes yab yab kom tsis txhob xeus mas lees, tsis txhob muaj kas ntxawm tus tus phaj khwj thiab. Nws tseem pab rau kom es yus tej li ntshav tsis txhob muaj roj thiab na yom. Nws kuj muaj yog ib co tshuaj ntsuab ntau ntau uas tseem ceeb nyob rau hauv thiab hab tseem muaj cov es mus pab ua rau kom yus lub qhov muag pom kev thiab no na. Ntawm no kuv tsuas yog yob tua yam me ntsis los xwb yom, nws tseem muaj ntau tshaj no na. Yog leej twg xav paub kuj sau ntawv los mam li tham qhia rau nej yom. Ces ntawm no kuv kuj los yob ib qho tua yam los yog ib kheb na uas tias nws siv tus tshuaj ntsuab ntawm no es yuav pab tau nws zoo li cas thiab zoo puas tiag no na. Nws kuj yog ib kheb uas ib tug txiv neej yom, ib tug txiv neej Thaib na, ib tug txiv neej Thaib nyob pem Tsheej Maim os, nyob Tsheej Maim Thaib teb na. Nws mob xa taub na, mob xa taub ntawd yog mob tuag tes tuag taw. Lub sij hawm uas yav 11 moos ib tag hmo na, ces nws piav hais tias nws sawv los tso zis, sawv los tso zis ces nws ntog. Ces nws ntog ces nws twb tsis ua, nws txhav tes txhav taw tag lawm no na yom. Ces nws tus poj niam thiaj li hu mus rau nws tus muam, nws tus muam thiaj li tuaj thauj nws mus ntawm ib lub tsev tshuaj na. Thauj nws mus ntawm ib lub tsev tshuaj ces nws kuj mus sai thiab nws kuj tau ib co tshuaj los noj yom. Cov tshuaj ntawd mas yuav pab tau rau cov tib neeg uas no pes xa taub na, phais nais 4 xuab moos na yom, lub sij hawm 4 xuab moos tsis pub dhau 4 xuab moos ntawd no ces nws yuav pab tau tus tib neeg ntawd kom tsis txhob laib lees na yom. Tsis txhob laib lees theem qab hais tias tuag los sis puas tes taw txhav tag nrho puas no, nws muaj ib co tshuaj li ntawd yom, ces nws kuj tau cov tshuaj ntawd noj mus lawm tiam sis nws kuj tseem phib ka thiab yom, tes taw kuj txhav lawm thiab no yom. Txawm tias tsis yog txhav ntau ntau los nws yuav tsum tau pem kaya phaj los pem os kam nplas kais nyob hauv looj npas na, nyob hauv tsev tshuaj li peb hlis na yom. Ces nws tias o, ntev dhau lawm, txoj kev nyob hauv tsev tshuaj ntawd mas tsis yog ib txoj kev yooj yim li, lub hnub los ntev hmo los ntev thiab yom, ib hnub los dhau mus zuj zus mas tsis yog yooj yim kiag li, tsis xav nyob li yuav ua li cas no ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias nws tsis kam nyob hauv tsev tshuaj es nws yuav los nyob tom tsev xwb es mom nab ces nws mam li pem os kam nplas kais pem kaya phaj tom tsev tshuaj xwb thiab los noj tshuaj tom tsev xwb no na. Ces nws tias noj tshuaj ib zaug mas tsis yog tias tsawg tsawg li na, haj tseem muaj ntshav siab ntshav qab zib thiab tej no thiab ces haj tseem mob xav toob li no thiab ces noj tshuaj ces yeej noj ib teg ib teg ib yam no xwb na yom. Ces nws kuj los noj noj tshuaj li ntawd ces nws muaj ib hnub ces nws thiaj li nrig nws tus pas luag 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 nws lub cev mus txog ntawm kev na. Mus txog ntawm kev ces ua cas ntsib ib tug yawg laus tuaj txog ntawd ces ib tug yawg laus tseem hais tias es nws mob dab tsi es ua cas nws ho tuaj txog ntawd no yom. Ces nws thiaj li tham rau tus yawg laus tias twb yog nws mob tuag tes tuag taw es nws mus tsis taus kev lawm, es tsis xav nyob hauv lub tsev, tsis pom qhov twg li es thiaj li muab nws lub cev peem peem mus txog ntawm txoj kev ntawd xwb na na. Ces tus yawg laus ntawd thiaj li qhia rau nws tias es yog koj mob li ko no es koj mob tuag tes tuag taw li ko es koj puas xav zoo no na. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li teb tias o, nws nug dab tsi li ntawd, mob ces yeej xav zoo xwb yom, tsis muaj leej twg xav mob li. Tus txiv neej ntawd thiaj tias yog nws xav zoo tiag no nws puas kam haus ib co tshuaj yuav pab tau nws zoo. Cov tshuaj ntawd twb pab tau tus yawg laus ntawd zoo lawm. Tus yawg laus thiaj tham rau nws tias 16 xyoo tas los tus yawg laus ntawd kheev mob ib yam li tus txiv neej ntawd thiab. Nws kheev mob tuag tes tuag taw pw saum lub txaj tau 16 xyoo nkaus. Txom nyem tshaj plaws, nqa quav nqa zis khaub ncaws los lawv kho rau hnav, tu tsaug nkaus li tus me nyuam mos ab xwb na yom, tu tsaug nkaus li tus me nyuam mos ab xwb tiam sis tsis yus los laus lawm ces txoj kev qias neeg ces yeej qias neeg tshaj na yom. Es nws uv los tau 16 lub xyoo nkaus es nws los paub tus tshuaj ntawm no, ces nws haus tus tshuaj ntawm no, ces hnub no uas nws los sawv tau ntawm kev no twb yog tus tshuaj no pab nws xwb es nws thiaj li zoo ntawm txoj kev zoo nkaus li tuag lawm na, tuag es rov qab muaj txoj sia tshiab tuaj lawm na yom. Tus yawg laus no thiaj li tham tus tshuaj no qhia rau tus thaub laus pem no ces tus thaub laus pem no thiaj tias o, koj txawj dag dhau kas, tsis muaj ib tug tshuaj yuav pab tau li ntawd kas. Kuv dag koj los mas, kuv dag koj tiam sis hnub no koj tus kheej zoo li ko lawm seb koj puas xav raug kuv dag los koj yuav es dag koj tus kheej na yom. Yog koj raug kuv dag na ces koj los haus es seb puas zoo, yog tsis zoo ces kuv dag koj, yog zoo ces yog es zoo lawm na. Ho qhov koj dag koj na ces koj dag ces koj zoo lawm koj yuav pem tsev tshuaj es koj mam li pem kho koj tus kheej xwb seb zoo pem heb es muab lub sij hawm es ib xyoos dhau ib xyoos tom ntej rau koj pib xum koj tus kheej no na yom. Ces kuj hais li ntawd ces nws kuj los xav na, tus txiv neej ntawd kuj los xav tias a, tus yawg laus ntawd nws hais tias nws twb siv sij hawm 16 xyoo txoj kev mob twb pab tau nws lawm, hnub no nws twb mus tau kev lawm. Es kuv tus kheej ne, kuv tus kheej es kuv yuav muab kuv thooj nyiaj thiab es kuv lub sij hawm mus nyob tom tsev tshuaj, yuav pem kho tom loos npas, niaj hnub pem nyob tom loos npas niaj hnub noj tshuaj. Zoo tsis zoo ne, zoo ces kuv zoo, yog tsis zoo ces kuv no phib kas pem ib yam no pem tag kuv lub tiam neej li no ces nws muab xav xav ces nws thiaj li txiav txim siab na. Nws thiaj li txiav txim siab tias nws los haus hwj tshuaj no, yog tsis zoo los nws haj tseem tshuav nws maum tod, haj tseem yog nws ib txoj hauv kev, haj tseem tos txais nws. Yog tias nws zoo kiag lawm ces nws kuj dim plho txoj kev mob ntawd los pom no na. Nws muab xav tau li no ces nws thiaj li txiav txim siab los haus hwj tshuaj no. Nws los haus hwj tshuaj no ib hnub dhau ib hnub, ib hnub dhau ib hnub ces nws kuj mus tau kev lawm. Niaj hnub no nws tseem muaj txoj sia nyob pem Tsheej Maim na. Nws haj tseem muaj txoj sia nyob pem Tsheej Maim. Nws pais tau kev lawm ces thaum hnub uas nws mus tau kev nws rov qab los tshaib tsib puas kas tim, ua ib tug neeg puas kas tim ib yam li peb lawm na yom. Ces nws thiaj li muab hwj tshuaj ntsuab ntawm no coj mus qhia rau cov neeg uas mob xav roob los kheev mob ib yam li nws lawm na. Ces niaj hnub no ces nws kuj yog ib tug neeg uas tias los muab hwj tshuaj no qhia rau nws hais tias nws qhia rau nws cov txheeb cov ze cov tib neeg uas mob xav roob ib yam li nws lawm thiab. Ces kuj zoo kawg nkaus uas hwj tshuaj no hab tseem pab tau rau nws lawm no na. Ces yog hais tias leej twg muaj mob xav tau los yog mob tuag tes tuag taw na, nej kuj los qheb siab haus. Yog thaum nej haus hwj tshuaj no lawm, nej tsis txhob, tsis yog tias haus kiag hnub no zoo hnub no na. Cov lawv haus no lawv siv sij hawm 4 txog 6 lub hli lawv mam li pom tau tias lawv zoo lawm es lawv pom kas tim lawm no. Ntawm no yeej muaj cov kheb uas lawv haus li no lawm. Tus kuv hais no mas yog ib tug txiv neej mab daum nyob pem Tseeb Maim os, tiam sis yeej muaj ib tug tij laug, ib tug tij laug nyob tim teb chaws Amelikas na, nws thiab nws tus poj niam nkawd ob leeg mob yom, ces nkawd ob leeg haus yeej zoo tu qab lawm na. Nkawd siv sij hawm 4 txog 6 lub hli no na. Ntawm no kuj yog ib tug tshuaj ntsuab uas zoo zoo kawg nkaus li. Kuv kuj los muab tham qhia rau nej cov uas, kuj muaj peb cov Hmoob uas no mob mob raum yom, mob mob raum twb pais lim lim raum lawm na, pais lim lim raum es twb yog tias ib as thiv ntawd twb haus twb pais lim raum li uas peb zaug lawm no na, los hab tseem los haus tus tshuaj ntawm no, nws yog ib qho phaj thav lwaj li ib txoj kev hauv kev xaiv uas thaum kawg lawm no na. Nws kuj los xaiv hwj tshuaj no kuj pab tau rau nws lawm, rov qab tej nqaij rov qab tshiab. Cov tib neeg uas no nws pais lim lim raum no mas nws cov nqaij mas nws yuav dub dub zoo nkaus li cov pa luam yeeb na, dub dub yam pa luam yeeb ho. Nws tej nqaij no mas nws yuav phom phov, nws pais nws maum ib zaug no mas lawv hno nqus ntshaiv ib zaug mas xej lwaj tam na, lawv hu tias xej lwaj tam hab xej lwaj prom npa na, koj nkaug kiag mas txoj qhov ntshav ntawd nws txoj qhov ntshav ntawd tawg kiag mas nws o ntsuab ntsuab mas koj nqus ntshav tsis tau li os. Mas ntxim hlub kawg nkaus na, nws pais nkaug ntshav ib thib kuaj no mas nkaug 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 nws tej me tes no mas to tag, ntsuab tag tawg tag los nqus tsis tau ntshav li na yom. Ho yog tias nws pais no, nws yuav pais foj lwaj na, foj lwaj foj tais no mas nws pais nkaug, nws pais nkaug txoj xej ntshav loj ntawm no. Sab no, yog sab no nws tawg lawm no ces pais nkaug sab no, yog sab no tawg lawm ces pais nkaug ncaj npab, ncaj npab tawg lawm ces pais nkaug no. Yog tias nkaug sab no tag lawm no ces pais nkaug ncaj puab lawm na yom. Yog foj tais no ces nws tsuas muaj npaum no qhov chaw xwb na, muaj ib, ob ces peb, plaub ces tsib, rau xwb na yom. Rau ces qhov kawg ces yog ntawm naj thoob na. Muaj npaum no qhov chaw rau nej nkaug xwb. Yog thaum nej nkaug sab no lawm, nej cov, nej mob mob no lauj tais na yom, lauj tais na yog tias mob raum na, yog thaum nej nkaug nej txoj leeg ntawm no lawm no ces nej yeej paub tau tias nws khov lawm na, nws khov khov tawv tawv lawm na. Yog thaum ntawd ces yog tawv tawv li ntawd ces nej sab tom no nej yuav nkaug tsis tau ntxiv lawm os, vim rau qhov nej txoj xov ntshav ntawd twb tawg twb piam tag lawm na, ces nej yeej nkaug tsis tau lawm na. Yog thaum tias txoj no piam sab no piam ces txoj hau kev tag lawm zuj zus na yom. Thiab nej yuav vaj qham das los puas tias nej yuav vaj pressure nej sab tes no tsis tau lawm na. Yog thaum nej vaj pressure ntawm no tsis tau lawm, nej nkaug nej ob sab tes no es vaj pressure tsis tau lawm ces tshuav hauv ko taw, tshuav hauv ko taw yog nej ob txoj leeg ntawd es pob tais no nws khov tag lawm thiab ces nej vaj qham das tsis tau lawm thiab na yom. Nej kuj yuav vaj qham das tsis tau lawm thiab. Ntawm no kuj yog ib txoj neeg uas mob mob es mob raum na. Cov tib neeg mob raum no mas ntxim hlub tshaj plaws li os. Tej ntsej muag los ntshaus ntshaus tsis tshiab os, tseem koj tham peej mus los nws yog dub dub txho txho lawm xwb na. Nws yeej tsis zoo nkauj li lawm os. Mas kuj yog ib co ntxim hlub kawg nkaus li. Yog tias nej kuj niaj hnub pais lim ntshav txoj kev cia siab nyob tom niag maum tias yuav ib hnub, yuav pais lim kom ib hnub dhau ib hnub no los nej, yog nej ho muaj txoj kev xav tias yog muaj txoj kev zoo tshaj no los kuv kuj yuav xaiv thiab kuv kuj yuav taug thiab los pab kuv tus kheej, los cawm kuv tus kheej kom kuv tau muaj txoj sia ntev pes nrog kuv tej me tub me nyuam nyob no na yom. Me tub me nyuam nyob nrog kuv tej txij nkawm nyob, nrog kuv niam kuv txiv nyob no los peb tseem muaj tus tshuaj ntsuab ntawm no na, tus tshuaj ntsuab yoov heem ntawm no yeej yog ib tug tshuaj ntsuab uas zoo zoo kawg nkaus li na. Yeej muaj tib neeg siv los zoo zoo lawm. Es yog tias nej ho xav tias nej kuj xav nrhiav ib txoj thaj lwaj maim no los kuj tseem muaj peb tus tshuaj ntsuab ntawm no. Ces hnub no kuv kuj los tham tham qhia li no xwb na. Yog tias leej twg muaj es cov kab mob uas tsis muaj noob mob xws li kuv hais ib yam ua ntej thaum es laib na yom, uas yog hais tias mab lees los, lauj tais los, xav taub los, khuam das, npau vam tej no yom, thiab thiab uas mob taub hau cua, migraine los tej no, mob กระดูกทับเส้น pob txha tes leej, mob cev me nyuam poob qes thiab เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ na yom. Los yog tias cov txiv tsev es no tus me tub tsis ua hauj lwm lawm thiab cov poj niam es lub cev qhuav qhuav los tus tshuaj ntawm no yeej pab tau na. Thiab tsis tas ntawd peb tseem muaj ib lub กลุ่ม na, peb muaj ib lub กลุ่ม los yog ib lub group uas coj los rau peb cov niam tsev txiv tsev Hmoob xwb os. Tshaj plhov peb cov niam tsev txiv tsev Hmoob uas leej twg uas tau los siv tus tshuaj ntsuab ntawm no, ces yuav los tham qhia txog hais tias koj siv tus tshuaj ntsuab no mus es nws pab tau koj li cas thiab koj mob li cas es koj ho los siv no na. Yog tias nej leej twg ho xav los mloog hais tias es koj siv lawm pab puas tau koj tiag tiag no kuj xav los mloog thiab no ces kuj hais rau kuv na, hais rau kuv, kuv mam li rub nej los nrog peb mloog na, es los peb sib tham hais tias koj mob li cas kuv mob li cas es kuv siv tus tshuaj ntsuab yoos hawm ntawm no mus es pab tau li cas thiab pab puas tau tiag no na. Ces kuj los tham li no, es kuj los tso tseg li no na, kuj ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tseem los koom kuv thiab. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, sib ntsib dua.